Boa tardi. N sta li ta faze kel vídiu li pamodi N sta tristi, N sta maguadu. Nha irmon Zé foi mortu na Fiernas. Sa N faze 3 anu, es ka faze justisa, es ka txoma ningen, es ka txoma ningen. Es ten tudu nomi di suspeitu na prusesu, ma es ka txoma ninhun suspeitu. Na kintal di kel kaza ki Zé pase mortu, na kel kaza ta ta mora un algen la, i kel algen ka txomadu, e ka fladu nada. Na fia da nas, ajer li, ovi un gera la, dos individu briga. Es da kunpanheru na txon i un kaba di fla kel otu, Bu mata Zé, ma mi bu ka ta mata-m. I el fla pur três vezes ki tudu algen ki sta la obi, Bu mata Zé, mas ami bu ka ta mata-m. N tistimunha, N ten tistimunha. N ba faze kexa na PJ na Somada. PJ toma kes dadu tudu, manda pa trubunal. Dja faze 7 mês, prokurador Nilton ka txoma ningen, ka faze nada, ka faze justisa. Mi N ta pergunta pamodi ki e ka kre faze justisa di Zé. Zé é ka katxor, Zé é ka animal. Es mata-l tipu nun animal, ma Zé é ka animal. Zé ten família. I nos nu sta li pa nu luta pa morti di Zé. Nu ta luta pa morti di Zé ti últimu dia di nos vida. Nu ta luta pa morti di Zé ku tudu forsa, ku tudu gara, pa ka fika si. Pamodi Zé ka katxor. I prokurador Nilton, adivogadu ta ter dele ta fla adivogadu ma el sta spera risposta di skuta di tilifoni di CV móvel. Ma di ten más di ten risposta. Ten más da risposta na ki tenpu? Pamodi ki CV móvel te inda sen faze 3 anu ka da? Kel-la é diskulpa ki Dutor Nilton sa ta da. Kel-la é ménus ki verdadi. Mi N ta fla Doutor Nilton pa e faze justisa pur favor pamodi Mazé é un ser umanu. I Prokurador Nilton ka txoma ningen di Figueirenas. E ten tudu ki e suspeita nomi na prusesu ma e ka txoma ningen. E ka txoma ningen pa faze justisa, pamodi e ka kre faze justisa. Si e kre faze justisa, e ta faze. Kabu Verdi ka ten justisa mas. Pamodi si Kabu Verdi ten justisa, txeu merda ki sa ta fazedu, txeu morti ki sa ta kontise li, txeu asnera ki sa ta fazedu, ka ta fazedu. Ma dja es odja ma Kabu Verdi ka ten justisa, pur isu ki sa ta fase txeu kuza ka dretu li. Anos uniku kuza ki nu kre, nu kre justisa. Nu ta pidi pa justisa. Zé ten direitu di fazedu justisa pa si morti. Pa Zé é ka katxor. Mi N ta pidi Prokurador Nilton pa e faze justisa pamodi Zé e ten família. Pur favor N ta pidi nhos pa nhos konpartilha kel vídiu li. I Zé ten algen na fera na si ta amiasaba el tudu dia. Tudu dia e kaba di ba faze kexa na Somada, mas es ka faze justisa, es ka faze nada pa kel kexa ki Zé faze. Zé kaba pa more. Inda é ka razon di algen foi prezu i nu ten tudu kel motivu pa prende kel algen ki amiasa Zé, ki Zé ba faze kexa del na Somada. Mi N ta pidi pa Prokurador Nilton. Pa faze justisa. Uniku kuza ki N ta pidi, ki familia di Zé sa ta pidi, amigu di Zé sa ta pidi, konhisidu di Zé sa ta pidi, justisa pa Zé. Nu kre justisa pa Zé.